Баар да, иккиэбит эрэ дьоннор. Мин Бурцев Николай Егорович диэммин. Продукцияны испитим иккис сылы, иккис үһүс сылыгар барбыт. Оттон бу кэнники ити саҥа продукциялары олох хайҕаа сылдьабыт. Кедровитин, Кардиовитин сакаастаан аҥа тахсыа тахсаатын кытта аккаастаан Лена аана астараан буолан. Ол вообще маас омега плюс эмиэ үчүгэй билигин оттон барыта алдьархай көмөлөһөр. Дьиҥинэн мин оттон сааһым ырааттаҕа дии. 76-бар бардым. 76 аастаах киһи билигин энергия бөҕө тутуунан занимайся гынабын. Билигин тутууга ол дьиэлэри тутан, тутан балаҕан тутан, ураһа кытта тутан үөһэ сэттэ миэтэрэлээх үөһэ таах сылдьабын. Эптэ. Инньэ гынан алдьархай көмөлөһүннэрдим. 75 саастаах ытты билигин былыргы эбитэ буоллар сытынаам иһиэххэ. Онон алдьархай көмөлөһөр диэммин мин ити уопсайынан барыгытыгар билигин саҥа продукцияны ити ааттара барытын ити кыргыттар эттилэр. Барыта алдьархай көмөлөһөр. Биһи барытын сиибит. Зрением, зрением миэнэ плюс 4 этэ. Көтөр этим ачыкы. Билигин ачыкыта суох суотабайбыттаах быка туохтарын көрөбүт. Аптекаҕа маны кыра оһохтоох туохтар бааллар. Ону кытта ааҕабын. Адьах көмөлөһөр. Вообще олох наһаа үчүгэй. Ону ити барыгытыгар дьэ сүбэлиибин. Оҕонньотторгутугар кытаатыҥ уонна. Сөптө. Главное оҕонньотторгутугар. Аамай дууһаҕыт, сүрэххит быаргыт кинилэр буоллахтара дии. Инньэ гынан кинилэри өрө туттаххытына, кинилэргэ иһэттэххитинэ бары өттүнэн барытынан хайҕабыллаах буола сылдьыахтара. Сөптө.